Hola gente de YouTube, ¿cómo están? Espero que estén muy bien. Aquí Kevin en un nuevo episodio de Flappy Bird versión drogado. Y vamos a traerles este pequeño juego. Ándale, perfecto, sacar esto. Vamos a empezar a jugar este juego que, bueno, solo quise traer al canal. Así que empecemos ya. Vamos. Damn, son. Primer fail. No one has ever. Doritos, ¡Calientes del cielo! No one has ever done that. Damn, son. Doritos, ¡calientes del cielo! ¡Borre del mundo! No one has ever. ¡Dolly! ¡Mira ese puta pájaro! ¡Mira pájaro! ¡Qué erizo! Damn, son. Está bueno que está poniendo. No importa, vamos con Damn, son. Damn, son. ¿Pero qué? Refresco, mucho refresco. Como que cigarro fumando marihuana. Damn, son. Estamos con nuestros cigarros fumando marihuana de toda la que nos podemos encontrar. Damn, son. Este maldito pájaro no vuela. Este pájaro es hijo de un avestruz. Damn, son. Hijo de un pingüino. Hijo de un, también puede ser hijo de un dodo. Damn, son. Pájaro es hijo de un dodo. De un dodo. La puta madre bailando. De su madre. Vamos, tenemos una más. Damn, Quiero superar mi son. récord. 251. Quisiera superarlo esta vez. Pero necesito concentración y un poquito de marihuana para avanzar. Bien. ¡No puede ser! Sí podemos. ¡Ah, maldito! Soy del erizo. ¡Chingue su madre! Maldito pájaro que no vuela. ¡Vamos, tío! ¡Vamos! Otro, sí lo superamos el récord. ¡No puede ser! Tan cerca que estábamos. Vamos a echarnos unas cuantas más, unas 4 más. Damn, son. Pero eso no contó porque soy un idiota. Calientes del cielo, nuestro cigarrillo. No one has ever. Damn, son. Maldito pájaro que no vuela. Damn, son. Puta pájaro, ¿cómo puede estar pegándote? ¿Es una puta paloma? Ok. Damn, son. Damn, Chinga su son. madre, ¿qué va a pasar? Damn, son. ¡Mierda! Tenemos inmortalidad, pero es muy poco. Damn, Chinga su son. madre. Damn, son. Muy bien.
la última. Damn, son. Bueno, contó. Vamos a- sí, la última. Damn, son. Una más, chingos, una más. Damn, son. Obvio, no contó. Una más y una más. Muy bien. Tactical nuke incoming! No sé quién es este güey, pero no importa. Damn, son. Bueno, gente, esto fue todo lo que puede llegar. Hasta aquí me despido. Si quieren que les traiga más videos de este juego, pues dejen su me gusta y un comentario. Nos vemos y adiós.